Amen, amen, amen. Merry Christmas. Jesu min tawh len ing ei. Happy Christmas to you all. Kei bekbek in ci ve ngen uh, zong cihpih ve vua. Gilkial ta baw. Lai Siangtho sim ni in ah, tua khit teh Merry Christmas cih i kiangate kilen ni in ah, tete nuamtak tu hithiat kik ni in ah, Lai Siangtho mun i sim ding a, Samuel Masa lian 7 a neu 12, lungdamna hong late thubulphuh. Tua leh Mate lian 2 a neu tom kimcing tawh sim ni maw tuni. Mate lian 2 a neu 10 leh 11 ciang ci ni. Simkhawm leng zong hoih ding ven. I Lai Siangtho tawi kibang kei le ken sim masa ning e le. Lai Siangtho zong a cuamcuam om tai ciam a. Sim masa ning e. Hih pen tuni pagente thubulphuh ahih manin ah, hih sim loh theih loh in ka na tuat khat ahi hi. Tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in hih in Topa in eite hong huhna teci ahi hi. Mate lian, Matthai ci ni maw? Matthai lian 2 a neu 10 pan 11. Tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a van puakte uh suahkhia uh a, kham, saladi paknamtui le myrrh paknamtuite letsongin a pia uh hi. I simkhiat Pasian kammal Topa min tawh khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Ahih leh Merry Christmas cih kilen ni in ah tua khit teh, a dung, a tu nuamte tu, a ding nuamte ding ci mai ni maw, ei ut dan suahtakna khat tawh ci ni. Merry Christmas. Merry Christmas. Halleluiah. Tuni bel lungdam bawl hi in ah, naupangte an piak cih zong kikhop mankuante zang ni in ah, khatveite hun pia paite naupang an piak ci mawkin, a naupang lo teng taisuk mawk ahih cianga, khangham an piak cih lah hi lo deuh maw, khangno, a nungak le tangval hong na taisuk thei in. Tuni tua dih in ah i zang ding a, thulu khat kong guan a, Khristian i cih pen piakkhiatna biakna hi. Khristian i cih in ah a hup a ngah lam hi loin a piakkhiatna biakna hi cih lungdam bawl tawh kisai in ah thulu hong guan ing. Pagente innkuan thupi ka sa a, dena hong gen teng zong i za a, a diakdiak in ah Pasian phatna ah hawmthawhna Pasian lam pan i thei kei a, ei lam pan om lo hi. Naupangte hong thu mang maw? Thu mang in ah khaino bang hong tun a kipan music lam ahi in ah lianpi in bel huh thei maw? Tun khaino bang a lungduai, mi tawh hong kihehsuah ngei lo, kilai sawmsawm lo maw? A kilai lo bek hi lo, kilai zong sawm lo hi lian ahi ve. In ah naupangte zong thupi lungdam mahmah hang. Bang hang hiam cih leh khaino bang tangval maw taw? Tangval hi in ah zong amah awng lai le kilawm pian vaw. Lianpi bel, I don't know. Cih dih lah hi lo deuh mah. In ah mi khawng mawk cawng hi a sak leng zong kikhial thei in maw? Cih dan hi. Ken tel keng ei. No thei zaw nu ci-in ah. Tua ahih manin ah nakpi tak i lungdam a, a beisa in ah, Sian Cing zong worship lam a nasia takin ah hong pauan in ah, tu dong amah Pasian lamah picing to in ah i lungdam hi cih tua amau innkuan tungah nakpi tak lungdamna i ko hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi pawi, Pasian pawi lah hi si, pawlpi pawi lah hi si, hong lak tak ciangin ah pawlpi van a gik ci-a i puak lah ahi kei loh hangin ah van gik khat amau hong dawn ahih manin nakpi takin ah pawlpi in lungdamna i ko a, keimah man zong hih lai pan lungdam hi hang cih hong gen nuam ing. Den a genkhiat teng ka et et tak ciangin ah khua nga ah teng, ta nga nei, khohsut nga nei. Tu laitak mawtaw nga nei. Andamall ah kum 5 sem Nu Dim in. Tyson ah Pa Gen in kum 5 sem in ah, sem maw, tukum ciangah kum 5 cing. Puai, a lang zong ngah vet lo. A lamdang hi. Halleluiah. Maw, kum 5 sem, a sep kum. UPC pawlpi sungah kum 35 citakin om. Local board sungah kum 25 om. Kiten zawh. Bel en dong kha lo e maw? Mangza e. 35 maw? 25 le a tung deuh ci ni e, nga mah pasak veve ni. Tua hi in ah Pasian phat a khuang a tum zong kum 35 hi. Mai kumte inn nga nei dih hi lai e. Khutbetna tawh kipsak ziazia dih dih. Pa Khen ten kuan. Nau Min Thang Tum. Ciaptehsak vo. A nihna Thang Sim. Sum Sim Sim. Sia Thawng No cih dan a zi zong in ah sum bek simsak ding. Tua nangawn zong tam lo ding cih hi lo maw? Ahi na, mang mahmah nuam, mangsak, a zi mangsak nuam mahmah in ah, tangval khat in ah, ta, na zong semsak lo ding, tusak hithiat ding, a zong huansak lo ding, nau tawh dam zong siaksak lo ding. Sum bek simsak ding. Tua nangawn zong tam vet lo ding, ci e maw? Tua tawh lawm ngaih, lawm a zong ci e maw? Tua bel hi lo. Tam mahmah sum simsim a cihna hi, Thang Sim. Thang Khat, a bante bel a zom maw, a pate min dih ciang Thang Khat. Biakinn lamlam ahih cianga, tua pen Nu Dim in phuak ding ah, Dim Lam. Hi le, ken phuahsak ing ei, Dim Lam maw, biakinn lamlam ahih cianga, a phuah kikte Dim Lam Kim maw, Dim Lam Cing maw, Dim Lam Lun maw, thei lo maw, ama phuahphuah hi ci, cih tua bel, keima zopsak hi in ah. Tua banga Pasian nasem pawlpi sungah i neih manin angtang hi hang, lungdam hi hang. Khangno lamah zong khaino pen a hong om a kipat den a gensa hi in, a lianpi zong hi in ah, tuni dong in ah Topa huang sungah, pawlpi sungah, Pasian phatna sungah nuam a sa, a tate innkuan, a deih a kicinna, a lunggulhnate a ngahna, a lamet ngam loh thupha a sanna, a lamette zong a lamet sang a hoih a ngahna hong suaksak ta hen. Jesu min tawh thupha i pia hi. Sermon pan ning ei. Aksi lamlahna tawh kisai a mipilte nisuah gam lam pan a hong pai in ah Jesu aksi mu ci maw, zanin Zapa Thaw Tuang zong Jesu aksi a cih penpen ka tha ngah hi ci. Late 147-na a neu 4-na ah, vanglian Pasian in aksi khempeuh bawl a, a min tawh sam thei hi ci liang ahi ve. Tua aksi a bawl a nei pen vanglian Pasian hi ci-in ah, tua aksi lamlah a pai mipilte ci-in Lai Siangtho sungah kigen hi. Hih lai-ah pawlkhatte in ah mipil thum hi a ci om a, pawlkhatte in li hi zaw hi a ci om a, pawlkhatte in mipil bek kici hi a ci om hi. Hih sungah a hang a kikat, mipilte Lai Siangtho siamte a kat hangin Lai Siangtho sungah thum a kicih pen, ei lo, mipil a kici hi a, thum a cite in paknamtui tawh, saladi paknamtui tawh, myrrh paknamtui tawh bia ahih manin ah thum pha ding hi cih amah upna hi ve. A yang ken tua thumte, lite, tuate cih gen nuam lo hi tunin. A tom a kong gen nop in ah, hih sungah a om lo khat hong gen nuam ing. Li pha a ci. Pawlkhatte kan khen ah, thumte paisuak in ah khat kileh kik hi, lam laizang a tun teh ci. Bang hangah tua khat kileh kik hiam cih leh, a inn lam haksatna a ngaihsut tak ciangin, aksipi pai lai napi-in a inn lam buaina tengin kilehsak ahih manin tua pa tung lo hi cih a tomin hong gen, a gen ka zak hong gen sawn hi. Tuni lungdam bawl pen a beisa hun i et ciangin khitui luanna tampi om ding a, tu kum sung mahmah ngaihsun leng zong khitui a luang a lungdam bawl a bawl om ding hi. Ahi zongin ah tua aksipi pai veve lai hi. Halleluiah. Tua Jesu aksipi pai hi. Khawl lo hi. Nang zong na khawl kei nak leh Jesu kiang a tung ding na hi hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tunin i haksatnate tawh kileh het lo ding Topa in eite hong deih hi. Jesu aksipi pai hi. Pai lai hi. Tua ahih manin tunin a beisa i haksatna khempeuh hong zawhpih dingin aksi khawl lo hi. Pasian aksi khawl lo hi. A ni a khate hong pai lai ding hi. A hun a nite hong pai lai ding hi. Jesu lam zuanin, van lam zuanin pai ding hi hang. Van lam en kik ding hi hang. A nung, i nungsa, i nunglam i et leh i thalakna ding tawh en ding hang a, tawlngak nading, thanem nading, khasiat nading, dah nading tawh, nungkik nading tawh en lo ding hi hang. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Merry Christmas. Merry Christmas. Tua a kikpa i vanpuak, Jesu biak nading a puak, na manphate Jesu kiang tun lo ahih manin Lai Siangtho in ciamteh lo hi. Tunin Topa nang hong ciamteh nadingin a beisa i haksatna khempeuh ngaihsun phial mah leng zong khawl lo ding hi hang. A paisuak mipilte in haksatna nei lo hi lo hi, nei hi. Ahi zongin amau aksipi muang ahih manin tua lamlahna tawh a kalsuan mipilte hi cih tunin ah khatna hong gen nuam ing. Pagente innkuan zong a beisa na haksatna uh om ding hi. Denin zong za hi hang, khitui luanna om ding hi. Sapeng lui a zankhua ihmu nu America ihmu ta hi. Praise the Lord. Hallelujah. Hi lo hia? Sapeng lui a mah guak ihmu kei, guak hi lo, tu nu a lau ngap hi ngei tua khawng a maw, sahang om a kici hi ei. Cikha pan gamla lo. Gamlak, gamsim tham ai ve. Tunin maw, hi lai tate maw, tate kong ciang kei zong upa lo maw. Ei kigual khat vive hiang ei. Na nu na pate uh gamlak a khe tawh leilak a cil vive hi. Singkung nuai a lum vive hi. Suang vui lakah a ihmu vive hi. Tua ahih ciangin tuni-in ah nu le pate haksatna khat vei teh phawksak un. Ei pawlpi ah, khangno makaite unau in ah patungte innkuan phawksak ahih ciangin nu le pa na sem lo ding ci lian ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih ciang patung tawh ko sing bang a phukphuk hi ung ei, biakinn ah singluang khawng a kaikai hi ung ei. Tuni-in tua ding Topa thupha hong pia ta hen. Tua pen a belengna khat hi ei. Tua hi cianga tunin a beisa lungkhamna khempeuh tawh khawl lo ding, biakpiakna hong khawl lo ding, i piakkhiatsate hong khawl lo ding, pia semsem ding, pai semsem ding, Jesu tawh kinai semsem. Halleluiah. Hih mipilte pen pawlkhatte in ah India pan hi ding hi. Nisuahna lam cih ciangin ah, nitumna lam sangin nisuahna lamte pilzaw hi ci-in Lai Siangtho siamte in gen a, England lam sangin ah ei lam pilzaw ding hi ci um hi. Tunin sang naupangte no thei ding hi uh teh. Hih lai-ah sang hong kah Japan-te, Korea-te, Sente, a pilte bek hong pai zo ahih manin ah, hih lai Mangkangte in Asia mite pil hi ci hong ciamteh hi. Nang tua na pa ding a thupi hi ei. Halleluiah. Asia mi hi leng, hi leng langin i hai veve bel nawngkai het mahmah te ve maw. Ahi hang tua bel thu tuam khat ci ni. Pilna lam a gen hi lo i teh. Tua ahih manin ah tunin ah mipil a paite Asia lam pan, nisuahna lam pan hi limlim ahih manin ah ei pen Pasian, Jesu a bia limlim dingte i hi ve a taktakin. I biak loh man a Pasian thupha America lam, nitumna lam ah a na khin pak hi in ah, tunin nang na biak leh, tunin nang a dingin Asia gam kul lo, nisuahna kul lo, nitumna kul lo, khang lam kul lo, sak lam kul lo, Jesu kiang na pai limlim nak leh Topa nang mipilpa mipilnu hong ci hi lai ve. Kham hong ngen nawn lo, Mara paknamtui ngen lo. Aina, nisuahna lam pan pai kul lo, nitumna lam pan pai kul lo, mun khempeuh ah Kha Siangtho kibuakna, Kha Siangtho hun ahih manin tunin ah ei pen i om omna, i hamphatna hi cih tunin ah i gen a, a diakdiak pak genten kuan i gen phal nuam lai-a, a beisa a nungin zong ka dong a, lungdam koh ding ka cih hangin ah ka gen ding lua taktak, lungdam kohna a pulak zaizai ding taktak ka thei kei ci e maw? Ai ang gente koh tak e maw? Nau min bang thum phuak ta i cianga, vok tuk li thum bang a si ding hi ta hi ve. Vok bang a lungkham kei lo dia tu bang hi na, nau min phuah a gente maw? December kha ang tunte vokte kiho ci. Khamtung gama vokte. A nu ta kikahkah ci mawk e maw? Bang hang hiam cih leh lungdam bawl tung ta i ciang nu aw nang a pai ding hi ta a, ko tagah ding hi ci kikahkah hi ci e maw? Vok kiho thei hi tua kai. I gen nopna ah lungdam bawl i cih pen piakkhiatna ahihna a kilatna hi. A nihna ah Christmas i cih pen ngahna sanga piakkhiatna tawh lungdam bawl a kibawl hi. Tuni-in ah kei bang a ngah lam a pahpah mawk kai ve ka ngaihsutte. Ka innkuanpihte uh zanin pe nai in nai in a tawpna ah a nunung penpen hih tawh kikhawm suak hong ci cianga zani kong kikhop suak pen a ka ngahna letsong hi ei. A koici bialbual hiam bel thei lo e maw? Lumlua kisa ihmut bang suak in a kei i lusu vet lo. Aina kipiak dan bel na sia ven lungdam bawl. Lungdam bawl khawng a letsong piak theih dan lungsim zong Topa piak hi mawk hi. Lungdam bawl tungin lungdam mel lo in ah nguai niau nuau kei mawk leng ahi thei lo. Mi lungdam loh ni nangawn a lungdam thei ding a Topa in ei teng bawl hi ve aw. Praise the Lord. Hallelujah. I lungdam theih kei leng maw kilungdam bawl ding hi lai ve. Kilungdam bawl leng lungdamna piang takpi hi. A heh lopi khawng maw, heh lungsim khawng puan, heh ngaihsutsut leng maw, a tawpna ei le kiheh suah thei mawk hi ve. Tua hi cianga tunin mi lungdam ding zong lungdam ding, mi lungdam loh ding zong lungdam ding hi lai ve. Pasian tate bel lamdang hi ve aw. Tua ahih manin ah lungdam bawl i cih pen piakkhiatna hi a, leitung bup ah a kituat ciangin ah lungdam bawl sunga van kikhak letsong kipia, post office lamte, van mall lamte tuatna ah kha guk sung van kikhawng, lai kikhak, parcel kikhak sangin December kha bekbek a van kikhawng le van kikhak pen tamzaw hi ci. Praise the Lord. Jesu hang hi. Jesu a suah mana mite in lungdam bawl Christmas ci-in ah a thu um lote nangawn zong lawp mahmah mawk ahi ve. Van pia ding, van pia ding, tan van kikhak ding baw. Tangvalte bang hong hilh a sim leng na ngaih giugiau huam le zong maw, Christmas le song ci-in ah sum 500 bang nungak khat pia uh lecin maw, a bil puak pah ding hi ei. A no tua la hih lo la, pau ngam lo. Bang cih ding, lawhcing ngei lo ding. Hoih mahmah, lawmsawlna hoih mahmah hi. Thusim hi ei. Thusim. Lungdam bawl le song pia vo. Nungakte zong pia lel vo. Lungdam bawl le song pia leu cin maw, a mithuk al pah, kuang pah luailuai ding hi. Kikhop khawng lawp ding hi. I tangval lai khawng baw nungak a kikhawm nuam mel lo nungak khat in tuni kikhawm ni ei hong cih nangawn maw, lampi ah kituah kikhop sawm vet lo. Pai giaugiau, pai giapgiap a, but hoih mahmah khat tawh kikhawm lo ding a biakinn lam lo a i pai pen nungak khat, pai o, kikhawm ni ei tuni bek hong cih pen kizui zen hi. Nungakte thupi dan. Menmen na si lo. Khalkha pau hi. Maimai vet lo a cihna hi ve. Menmen na si lo. Aina. Menmen na si lo. Khalkhaten za le bel aw ci di ve. En ba khiatna thei lo cia. Mangte mang a si tam thei lo. Maimai het lo. Pasian mi khempeuh a maimai bek ang bawl vet lo. A man nei mahmah ding ang bawl hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah tuni lungdam bawl i cih pen piakkhiat kha hi a, Khazih hang laisi piakkhiatna limlim a hoih ahihna kha hi a, tuni-in ah Pasian le pawlpi a dia piakhia khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam bawl thupha ngah takpi ding hi. Hong la innkuan in zong ngah ding hi. Kei kamciam hi lo, Jesu kamciam hi. Kei kamciam hi lo, Pasian kamciam hi. Topa mahmah in zong van tokhom nopsakna nusia kei ning ci loin, leitungah sila lim la-in mihing bangin hong pai a ci e ve. Nopsakna khempeuh nusia hong paisuk pa, hong kipia pa pen tunin ama suah kha ahih man ei zong i kipiak ding hi ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tunin pia ziahziah ding hi hang. Maikum lungdam bawl zong a la ding na om vua le gen vo. Topa lungdam bawl maw, khasiatna khawng na laklak le khasiatna hong dim ding ahi ve. Hehna khawng i laklak le hehna hong dim ding ahi ve. Natna i gengen le natna hong dim ding ahi ve. Numei om khawm pen ngai vo. Ken zaza ta e. Khat in tuzan ka lu na mahmah ve aw cin. Hi a teng mate, kei zong tuzan maw ka lu le ka kawng na mahmah ci le le maw. Khat in behlap lailai ka thagui zong na lai e, kei maw ka khuk khawng na mahmah ci e maw. Natna gen leng tam mahmah e. Tam lua. Tua hi ciang natna la lo ding. Halleluiah. Hehna zong la lo ding. Dahna zong la lo ding. Lungdam bawl la ding. Praise the Lord. Christmas la ding. Christmas na lak leh tuan hong pai ding ahi ve. Lungdam bawl la ding. I om hia? 2022 om ding hi. A gen masasa a kip hi mawk hi. I gen ni-in ah a kip hi mai hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite pen piakkhiatna, sepkhiatna bek hi lo, piakkhiatna, ngahna khawng tawh i lungdam kohkoh sangin ah piakna tawh lungdam ko dingin Topa'n eite hong deih hi. Ngahna pulak a lungdam i kohkoh kei bang khatveite Facebook hawk puai in a kei piak ka tuatte om kei lo khat ahi cianga hih pia hi ding mah maw le ci. A hiang lah khat hih phot i ciang a dangte hih kei leng ong lem lo e maw? A taktakin Khristian nuntakna a cih pen i piakkhiat zah a koko ding hi zaw a, Pasian ong piak zah lungdam a ko ding hi zaw a, mite ngah a ngah, mite tung pan a ngah ding lamsang kilam en lo ding a, i ngah leh heh lo ding hi, lungdam ding hi veve hi. Praise the Lord. Tunin piakhia ding Topa nang ong thupha ong pia ta hen. Ui no tampipi na khawi ta un. Vok no tampipi na khawi ta un. Halleluiah. Ui no khawi tam hi lo hia? Saki cih khawng aina. Tulaitak bang aia? Bang ui no min hoih aia? Maw? Tui lah kidawn bang hi a kia la bei ven mate. Dang keu tak e. Phamawh kei den lamte dawn mai ni. Khul phengphang mah mei lawl. Hunpi mawk ai cianga ut tantan gen di mawk ai maw? Unlimited blessing. Tuni ka ngah na hin. Kuang piak aia? Oh, ua lam pan maw? Topan thupha pia hen ung pete. Tuihai khat a suah nangawn thupha ngah loin om lo ding hi ci ve Lai Siangtho sungah. Topa Jesu in citek hi. A nungzuite sawl, mi 70 sawl a dam lai maw, van a kah ma. Tentan kahsak, internship maw. Tulai dan hi le internship dan hi ding. Zin hong deih lote na paikhia lel unla, ahi zong tuihai khat hong suahte thupha ngah lo om vet lo de cih dan a. Tunin tuithawl khat suahte Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua zong piakkhiatna hi. Hih khawngah thugenna maw, lawl khawng keu bakbakte kei denin Pa Muan in thawl nih hong pia mah maw. Hihte thawl nih khawng bel bangmah tak lo e maw. Sim tak lo e kei de. Tua inah hong pia lo hi kei, hong pia uh cin lungdam e. Tua ahih maninah ka gennopna ah Christmas i cih pen piakkhiatna hi a, piakkhiatna a neih innkuan mimal pawlpi pen hing hi. Nungta hi. Amen. Halleluiah. Keu lo hi. Singkeute a gah ngeina, a gah pan min nah lona, no, kingah vet lo. Singkeu a pak ven man na mu ina, singkung keu a pak e wow. A muten khun lam sin vale. Om vetvet lo. A kung a hoih mahmah, a pak hoih mahmah, gah hoih mahmahte bek, a nungtate bek gah hi ve. Tuate bek kilo hi ve, kine hi ve. Tua ahih manin tunin i pawlpi pen a hing pawlpi suah theihna dingin, a mimal pen a hing mimal i suah theihna dingin, a hing innkuan i suah theihna dingin piakkhiatna a zang dingin hanciam ding hi hang. I masuan hi. Praise the Lord. I masuan hi. Biakinn lam ding hi hang, tampipi pia ding hang. 1000 khawng ci kuaukuau lo ding. Amen. Amen. Papi khat in 1000 ci pen kingah nawn lo. 1000 in maw, mawtaw zong zo lo. Ni khat bek zo. Ni khat bek. Tua ni ul tam mat tuak sal mata. Pheituam sau khat bek zo. Tuni i gen leh a sangpipi a ci vanvan ding. A sangpi a na ci vanvan leh Topan a sangpipi a nang thupha hong pia ding hi zaw hi ve. Piakkhiatna lo tawh thupha kingah lo. Tua ahih maninah tuninah a hing innkuan, a hing mimal, a hing pawlpi, a nungta pawlpi suah theih nadingin piakkhiatna tawh lungdam bawl, bawl ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Tua leh a thumna ah bang hanga piakkhiatna kisam hiam? Bang hanga piakkhiatna kul hiam? Pasian in Abraham kiangah vantung ensakin na suan na khak van aksi zah pha dinga ci-in kamciam pia hi. Mi khempeuh pa hi ding hi ci-in Abraham lai, I mean Abraham laihsak hi. Lot tawh zong kikhen khin hi. A neihsa zong gawm nawn lo hi. Ahi hang ta nei lo mawk hi. Ta nei lo mawk hi. Ni khat Pasian vantung mite Abraham lamah a pai laitakin Abraham in mu a, zin a do a, an a vak leh tua panin ah a thuciam tung pan mawk ahi. Tunin piakkhiatna lo tawh maw thuciam zong a tung lo om, a tung om. Piakkhiat kul loh thaman kibang thuciam in situi kha pianthakna hi a, zingsang nai 9 a nasem Pentecost ni a a piangthakte pek khat vantung mah. Pawlkhat ten kikhop a tun hak khawng i thaman kibang veve ci se maw? No, kibang ngei lo. Lai Siangtho a kibang i cih pen gupna gen dai ve. Zingsang nai 9 kipante ci ve. Zingsang nai 9 in ah Pentecost tung in ah mite in zu khamsa ci maw? Peter in ah lawmlawm uh ci, Jew mite aw, hai na lawmlawm si uh cia. Zingsang nai 9 in ah kuaman zu ne vet lo ci ve. Nai 7 khawng ne nang va lem vet lo de tu lai maw? Lamdang ve. I pu i pate zong zu a nek ciang ni kai kuan ciang ne i lup kuan khawng ah. A zu ne un ka cihna hi lo maw? Hi lam a bel thawh bek khawng a na mat leh Pentecost tawh kituak lo ai maw? Zingsang tho bek a nai 7 khawng nai 8 khawng i thawl i mat khak leh Pentecost nai 9 hi lo cih zong i phawk ding thum hi khempeuh maw? Khristian pen a phawksak phawk hi ei tua. Ka cihnopna tuni in ah piakkhiatna pen thupha a kipsakna hi a, situi kha lo peuhmah pen ei sepna bawlna piakkhiatna tungtawn a kip hi zen hi. Tua hi ciang a lamen nawt vetvet lo. Pasian thupha hong pia ding hi a cih zong ngaihsun a ngaihsun nawn lo. A numei Sarah kum 90, kum 90 gen thadah kum 50. Tulai nupite bang kum 30 le kum 5 pha le ta deih nawn lo e maw? Kum tam kisa e. 50 khawng ta nei ni tulaitak bang zah dena nuniang maw, zah inntekpi nuniang khia. Nang ta nei di a ci khat om leh bang cih di? Um vet lo de maw? Tua manin Pasian nasep theihna mihing lam pan hih thei nawn lo, uphuai het lo pen Pasian mite an a piak a, an a vak zen leh ta na nei ding, mai kum tu bang kong hawh uh ciang ta na nei ding ci mawk ahi. Bang hang? An vakna hi. Pagente innkuan Topan thupha hong pia hen. Eiteng lakah tuni a thupha lakah a dawh a lian pen hi mawk ahi ve. Kibang lo ding. Khat veivei te no zong gen thei, kigen thei hi. Tu kha sung bang tuahsiatna om hi. A inn kidengsia, mawtaw lianpi kitaih, a man kikhawng tam hi. Lungdam bawl lak kei leng inn dengsiat teh mi zong dengsia thei lai hi. Mawtaw accident veve zong maw, a sik sia bek lo a mi zong sia thei lai hi. Mawtaw van gukna ding a man kita sat tam veve zong maw, a mawtaw kigu thei lai hi. Pasian in na a sem ahih manin a mite hong honkhia hi. Na meih hoih hi. Praise the Lord. Hallelujah. Ya, upa Pu Kam Ngaih Om in ah, pawlpi a ding a sep mahmah kum ko om nawn keng inah, tui khang inah a zang uh tui in buh hih tantan a pha tum mang hi. Mite in na piakkhiatna man lo hi, na upna zong man lo hi ci mawhsak hi. Tua laitak Topan kei kiangah thu hong hilh hi lian a. Tua bang pek khia kei lecin na buh uh tui in tum bek hi lo a, a leitang tawh taikhia thei lai hi cih hong hilh mawk e. Tunin a siatna sanginah hong kepna lam en lehang lungdamna lianzaw hi. Tui in tum bek hi a, a hun a cin ciang lei hoih in tumin khawh kul lo a, tua kumin buh hoih mahmah in tam piang zaw lai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Nang hong thei, kei hong thei i Pasian hi. I sepna ciamteh i Topa hi. Hai lo hi. Hai lo hi. Mangngilh lo hi. Topan mangngilh lo hi. Na piakkhiatnate Topan mangngilh lo hi. Na piak loh zong Topan mangngilh tuan lo hi. Tua ahih manin tuninah Khristian biakna i cih pen a piakkhiate hi ding a, tua khit ciangin i piaknate zong Topan hong mawk koih nuam hi loinah thupha hong pia nuam ahih man hong ngenngen na hi zaw hi. Tua ahih maninah Samuel masa, Samuel masa a lian 7 maw, ya. Samuel masa a lian 7 a neu 12na ah Ebenezer mawk phuah lo hi. Samuel Ebenezer mawk phuah lo hi. A haksatna cianga a gualzawhteh phuak pan hi. Tunin Ebenezer na phuah theih nading haksatna na nawk kul hi. Kimawk phuah thei lo hi. Bang hang? Filistia mi khempeuh galhang mahmah ahih maninah, galhang lua ahih manin Israel mite in zawh ngap nawn lo hi. A lung uh kidikdek hi. Hih mite pen bangci zawh ding cih pen thei nawn kiuhkeuh lo. Lau lua. Tua laitakin Samuel in thu ngen a, a thunget bek tawh khawl loin biakpiakna tuuno tawh meihal biakpiakna a piak khit teh Topan sang a, halleluiah, a tuuno hal biakpiakna Topan sang hi. A san bek hi loinah Filistia-te gal lakah Topa aw hu hu cia a gin ciang galsa in tai a, Topa aw tawh zo hi. Topa aw tawh zo hi. Samuel galkap tawh zo lo hi. Israel galkap tawh zo lo hi. Topa aw tawh zo hi. Samuel inah biakpiakna a piak tak ciangin Topan a aw tawh dosak a, tua ciangin delh a, galte a delh a zawh ciangin suang la-in phut a, Ebenezer ci hi. Ebenezer suang phut hi. Tunin Ebenezer suang na phuh nop leh haksatna na zawh kul hi. A baihna ah guh minthanna om lo hi. Tai kidemte a hatte kidem a, a hat lote kidem lo hi. Gualzawhna i cih zong maw, gual tungtuanna i cih zong a baih khempeuh a general worker ah om lo hi ve. Aina, general worker i cih mi khempeuh nasep theihna ah minthanna om lo ve. Tua sang a san zawkna om hi ve. Tunin mi minthang i cihte bang ci? Mi sanga tungtuang zawte. Piakkhiatna zong mi sang na tuntuang, i tuntuang zawk leh Topa Ebenezer hong ci ding hi ve. Topa Ebenezer mu ding hi ve. Tunin tuate muh theih nadinginah nasia takinah Topa tungah pia ding hiam? Lungdam bawl i cih pen tunin piakkhiatna ahi pen man hi. Ei Khristiante pen tuni a kipaninah piakkhiatna tawh biakpiakna a nei upna biakna ahi hi. I gen khempeuh Topan a za ngai khempeuh thupha piaksak ta hen. Lungdam.